Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nawwara fi qulubil mu'minina bil ma'rifah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi faman tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki dan silessureng malebbiki yang kewe ri amasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah. Engkaki hadere kue pada maddeppungeng, de'gaga laing akkatta, ko melo pada mammenasa tuntu iri simatana Puang Allah Ta'ala, nammagi-magi ahadereketta ri lalenna iyewe wenniewe. Mancaji paddagaraga lao ri keluargana alena almarhum. Makkotoparo paimeng weddingngi mancaji pabbaja laleng ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala untuk alena almarhum Haji Samsuriadi. Narimakkuannanaritu kehadiran kita bukan hanya sekedar berkumpul. Makkeda melo maki bawa sippakarua-rua. Tapi akkoni onroangnge melo yappitang, tegaiwi padduangetta kaminang matareng. Meloni ilessureng, tegaiwi padduangetta kaminang makanja. Makkeda magai, nasaba akkueni melo yappitang assiraga-ragangetta sibawa alena almarhum, makkotoparo alena keluarga. Akkotoni tauwe mala pangaja battua sebagai camming lebba. Makkeda, iyaro pale lino onroang risala-salai. Lino onroang cinampe. Kenapa? Pada hakikatnya manusia itu melakukan perjalanan. Jaji ero idi rupa tauwe makkoke mallaleng manekki tu. Pakkita matami tu bawa makkeda engkaki tudang, tapi hakikinna engkaki mallaleng. Tentu ri lalenna allalengetta matu pada meloki sipacaddio-rio, sipakario rennu ri tujunna allalengetta. Hanya saja banyak orang yang tidak sadar, nallupaiwi makkeda iyewe onroangnge sitongenna hanyalah tipuan. Jaji ero pakkita mata makkukewe engkaki tudang sipakarua, tapi alena almarhum nappai pasedding. Naitaki alena almarhum pada matinro manekki makkuke. Jadi kehidupan kita sekarang ini hanyalah menjadi mimpi di alam kubur nanti. Narimakkuannanaritu, iyapatu matu iseddingi alewe makkeda matinroki pale makkukewe matepi. Narekko matemi, iyaro umuru'ta icappuri ro, itu hanyalah sebuah mimpi. Akkoniro monro matu itanaiki nappa kita seleng, makkeda ega pa pale pakkutanana iya manenna rupanna waramparang. Ega pa pale pakkutanana sininna warekkadae. Jaji ero namu tania makkeda waramparang mi matu itanai, namu bicaratta itanai tu. Nah. Jaji ero mega bicaraewe, ipassadia memang di jawabatta makkukue. Makanya narampe ri lalenna kitab tafsir Salifus Safwa, bennengnge rupa tauwe napahangi yasengnge amatingeng, namutoni sitongenna dalle cedde genne tu. Magi pale na ilellung ipotti yasengnge pappedalle, nasaba terkadang narekko to mappallau majjamaki yallupaiwi yasengnge amateng. Yang kedua, makkadewi anre gurutta ri lalenna iyaro kitta'e, bennengnge rupa tauwe napahangi makkeda iyaro warekkadae bicaraewe amala pale. Sikira-kira cedde maneng mani bicara salana tauwe. Apa engka tau, Pak, iya topa seddinna manyameng narekko sappai mali naduangngi maccarita. Narekko maccarita ni dena nasadari, pitung lella bali bolana pura maneng napau. Samanna alena mani bawang magello cilalena. Jadi taddappengekka maraja. Manusia tidak memiliki hak untuk menilai hati orang lain. Penilaian kita terhadap isi hati orang lain adalah prasangka. Aga yaseng prasangka? Anu de nannessa atongengenna. Makkeda, "Oh, yanu pabbelle pale. Oh, yanu marecu pale. Oh, yanu makalasi pale." Hati-hati, itu hanya prasangka. Niga missengngi lise atinna tauwe. Penilaian kita terhadap hati orang lain hanyalah prasangka. Sementara penilaian terhadap diri sendiri adalah kebenaran. Makanya, narekko mabbicara atiwi tauwe, makkitella ilalengki. Apa iya mitu makkitella ilalengngi tongeng. Ya tosi narekko atinna tauwe melo ipau, itu hanyalah prasangka, de gaga missengngi seddi ati sangadinna alena mi sibawa Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbi nennia tomatoa malebbi engkae rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Dan inilah yang menjadi hijab, mancaji pallawa antara ataewe sibawa Puang Allah Ta'ala. Makanya makkeda itu Nabitta, "Jaddidu imanakum." Pakabaruiwi teppe'mu. Magi nasuroki Nabitta tuli pakabarui ero teppe'e? Apa idi rupa tauwe, onroatta ko lino, pallautta jama-jamang esso-essota terkadang isambeiwi tudangenna Puang Allah Ta'ala nasaba jama-jamang. Terkadang iyanaro jama-jamatta ipariati, waramparatta ipariati. Makkedai pangulutta Ali bin Abi Thalib, narekko lino akkomitu limatta wedding monro, dena wedding mattama ilalenna baru-baruta. Iyamo narekko bicara ahera, akkoi baru-baruta monro, jaji musti ipassarang. Narekko lino akkomi limatta monro, waramparangnge, keluargaewe, abbatirengnge, pangka'e, komi limatta monro. Jaji narekko maddenne'i, dena to maladde masara. Apa uppanna na ipariati, nanalai pemeng taneng-tanenna Puang Allah Ta'ala, musti maladdeki masara. Apa melo yappunnangi keluargae, melo yappunnangi waramparangnge, bahkan yappunnangi pallaungnge. Sementara ye manenna yero onna irampewe anu napinrengeng maki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tu lasata idi rupa tauwe. Nappaki ipinrengi taccinampe melo yappunnangi. Wettunna melo minreng, gellopa yengkalinga maddareke. Nureta tu kasi parellu melo makkamaja sikola. Engkaro bapakna jatuh tempo ni cicilanna, na depa napernah sirapi pakkamajana, pinrengeng bana. Sesanna melo isinge, yolopi macai. Kenapa? Karena engka sipa'na yaro rupa tauwe melo nappunnangi anu ninrengnge. Jangankan harta, jangankan keluarga, nyawata bawang napinrengengki Puang Allah Ta'ala tu. Iyanatu tauwe namega metau mate, apa melo nappunnangi nyawana. Jaji rewekki pemeng mainga. Degaga wedding lawaiwi to sogie mangolo ri yolona Puang Allah Ta'ala, sangadinna nappunnanginna waramparanna. De'to gaga wedding lawaiwi seddiewe abbatireng tokka pangka'na mangolo yolona Puang Allah Ta'ala, sangadinna nasaba nappunnangi yasengnge pangka. Makanya biasa tauwe depa narapi wettunna na ipecat stres. Magi na stres? Apa nappunnangi. Degaga wedding lawaiwi ustazse, to panritaewe, guruewe, antara alena sibawa Puang Allah Ta'ala, nasaba nappunnanginna paddissengenna. Makanya iyanaro melo ipalesso yolo. Siaga egana to massempajang, de napeneddingi cenninna sempajangnge, nasaba nappunnangi waramparanna, na iyatu waramparangnge narekko yappunnangi, mesti maccue tama ilaleng sempajang. Makanya jangan heran, nappaki matu takabbere mompo manenni waramparangnge. Iya mani ilolonge koncina motoro'e massempajang mani. Iya mani iruntu remo'e, pura mani takabbere. Magi natiwi i waramparanna tama ilaleng sempajang. Siaga egana to mapperri-perri massempajang. Magi? Nasaba samanna iyaro sempajanna napancaji pallise wettu. Jama-jamanna pokok. Narekko jama-jamangnge pokok, sempajangnge ipancaji pallise wettu, mapperri-perrini tauwe massempajang. Bahkan narekko macipi i nasedding wettunna, napasidama bawang mani sempajanna. Sementara yang namanya jamak, engka pa syara'na. Minimal perjalanan 83 kilometer. Engka pa syara'na. Narekko de naratte iyaro atau ada syarat lain, Ketika dikhawatirkan macet di jalan, namutoni macawe tapi yakkitorengngi macet. Dena iratte sempajang mangaribi, pasijamani assara loro. Ya tosi di degaga pallaummi bawang lawaiki pasijama si. Kassara to, pole apa diaji? Upu ngaji, makkassarai. Dena sari bolana. Sara'na yasengnge kassara isalai pa bolae. Namutoni 100 meter, yang penting isalai bolae, jaji de wedding ijama ko bolae. Silessureng malebbi nennia tomatoa malebbi engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaritu ipahang lino onrong cinampe. Ipahang lino onrong leppa-leppangeng, bahkan ipahang aleta sementara mallaleng. Makkedai tu Nabitta, padaringengiwi tiwimu. Jaddidis safina fa innal bahra amiq wa khussisat fa innal basar ba'id. Pakabaruiwi teppe'mu, pakabaruiwi kappala'mu, karena lautan itu sangat dalam. Pamegaiwi bokommu, karena perjalanan itu sangat jauh. Iyaro pasenna ro Nabitta, anu, alena Imam Al-Ghazali. Pasenna Imam Al-Ghazali. Aga bettuanna ipakabarui kappala'e? Engka ga nengka sewwa wettu to massempajang, ipaneddingi assisompungenna atie sibawa Puang Allah Ta'ala? Iya yolo pakkutana kaminang mammulangnge, Pak. Mega tau mazzikkiri, bekka 1000, bekka 10.000, tapi de gaga zikkiri nalettu. Magi de nalettu? Nasaba atinna tallawai waramparang. Atinna tallawai ko keluargana. Makanya ketika Umar bin Khattab ditanya, makkeda Pangulutta Umar bin Khattab, "Upoji Puang Allah Ta'ala sibawa surona." Makkutanai Nabitta, "Tega tapoji, Puang Allah Ta'ala sibawa surona, yarega keluargata?" Makkedai Umar bin Khattab, "Pada-pada surona Allah Ta'ala, pada-pada upoji." Makkedai Nabitta, "Narekko pada-pada mupoji Nabitta sibawa keluargamu, depa tu pale nasokku teppe." Narekko lebbi mupojiwi keluargamu, waramparammu na iya Puang Allah Ta'ala na surona, pura dena ibilang ko to mateppe. Jaji wedding misalna ero aleta makkukkue. Magaro pappojitta ko Puang Allah Ta'ala, maga to pappojitta ko keluarga. Magaro pappojitta ko Puang Allah Ta'ala, maga to pappojitta ko jama-jamangnge. Makanya kira-kira bapak-bapak iko itanai, tegaro tapoji, Pak? Nabitta yarega beneta? Bapak, tega tapoji, Nabitta yarega beneta? Nabitta, alhamdulillah. Ibu-ibu, akko ri lalaro. Tega na ipoji, Nabitta yarega lakkaitta? Ah, katona Nabitta, katona napoji maneng. Katona cemette. Ulangi pemang, tega tapoji, Nabitta yarega lakkaitta? Nabitta, alhamdulillah. Oh, napoji maneng. Iya, parellu memang ipoji lakkai. Magi na parellu ipoji lakkai? Dena marigaga ipoji lakkai, tapi koni limatta tataro. Aja ni pertama laleng baru-barota. Narekko tapoji lakkaitta, pakajaki siona. Apa iyaro riolo mega pakkalanana, makkukku dena ga pakkalanana, pakkala lakkai mani mega. Jadi pakessiki siona. Dena marigaga ipoji beneta, Pak. Dena marigaga ipoji lakkaitta, Ibu. Yang jelasnya pappojitta tidak melebihi cinta kita kepada Rasul, tidak melebihi cinta kita kepada Allah. Apa engka tu lasata idi, narekko to mappallaunna ipoji ero jama-jamangnge, dalle melo isappa, nainappa ipaddimonri Puang Allah Ta'ala. Padahal ipahang Puang Allah Ta'ala mi mabbere dalle. Puang Allah Ta'ala mabbere dalle, nappa napaddimonri suro, passurona Puang Allah Ta'ala. Samanna iyaro jamanna mappapole wassele. Jaji melo ipallempurekki yolo pahangnge. Tennia tu pallautta, tennia jamatta, tennia to usahata papole wassele. Niga pale mabbere dalle? Puang Allah Ta'ala. Makanya engka to mappallau, bahkan nasalai sempajang subuhna gara-gara pallau. Tapi de to nulle pasiratte anrena. Engka to tau silaring matoi bere jama'na sibawa pallauna, tapi tuli manyameng matti paneddinna. Magi? Nasaba Puang Allah Ta'ala memang mi mabbere dalle, tennia pallautta. Makanya jangan mengandalkan kekuatan dan usaha. Pekkogi pale carana? Narampe ri lalenna hadis qudsie. Ya bna Adama, alaika tawakkuli wa alayyal kifayat. Ya bna Adama, alaika tafwidi wa alayyal hifzi. Eh, sininna anak eppona Adam, yapparelluangngi ko ri alemu tu untuk senantiasa bertawakal kepada Allah. Yapparelluangngi isuroki metau nennia matturu ri parentana Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa alaika tawakkuli," narekko engkano bertawakal, metauko parentana Puang Allah Ta'ala, muturusi parentana Puang Allah Ta'ala, "wa alayyal hifzi, wa alayyal kifayati," iya naseng genneki matu aga pada mapparelluang. Jaji Puang Allah Ta'ala melo gennekekki dalletta, tania jama-jamatta. Bahkan najanciki Puang Allah Ta'ala, macilakaki, Pak, narekko mabbatang tauni, nato kasi-asi mopa. Magi najanciki Puang Allah Ta'ala ri lalenna Quran malebbi'e, "Wa iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadli." Narekko purana botting, kasi-asi peneddimmu, pusa tangngako na de'gaga misseng jama, yughnihimullahu min fadli, Puang Allah Ta'ala genneki aga pada mapparelluang. Magi pale, engka tau mappulo tau purana botting na de'pa nulle pasiratte jama-jamanna. Sikira-kira mabelai ko parentana Puang Allah Ta'ala. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan, "Wa in arada bi barakatin min kasbih," nigi-nigi tau melo ipabbarakka jama-jamanna. Nigi-nigi melo ipabbarakka pakkalinoanna. Aga naseng Nabitta, "La tuakhkhira min faradillah," aja lalo mupaddimonri parentana Puang Allah Ta'ala. Bahkan seddi to panrita maraja, engka tu rumusna nabbariang Puang Allah Ta'ala. Narekko melokko mitai barakka'na wassele'na jama-jamammu, mappasengngi to panritata, aja lalo muanre agagammu narekko de'pa mupassui sekke'na. Engka sarota, Pak, 3 juta, passui sekke'na 2,5%. Purapi passu sekke'na nappa yanre. De' tentu na mega. Paling mega iyaro maksimal 75.000. De' na mega, 2,5%. Maka de' 100 mi je sebbu e. Siaga sekke'na? 2.500, pagalli kopi. Makanya tomatoatta riolo narekko purai massampa, selesai aggalungengnge, tennia yolo pattimba gaba natelpongi. Aga pale napegau tomatoatta riolo? Nasio asena iyaro tassiwesse, nainappa natiwi lao bolana katte'e sebagai sekke. Purapi nawereng katte'e, nappa nobbi pappaberre'e. Purapi nareng katte'e, nappa nobbi padangkangnge. Purasi matu iyaro, engkasi istilah manre ase baru. Nunda maneng bali bolana napanre. Sebelum nanre alena sibawa keluargana, nobbi maneng yolo to egai manre. Magi engka barakka yapparelluang, pessu yolo sekke'mu, nappa manre agagammu. Purasi matu iyaro, bapakta riolo narekko yobbi manre, bapak laoni manre. Laoi tudang, de' natteru sanru. Aga pale napegau bapakta riolo? Engka tu kaju nae, pattekanga bali bolae. Engka tu bale sikerre'e, tiwireng nenemu. Polepi anakna tiwirengngi koro bali bolana, nappa manre sibawa anakna. Jaji tomatoatta riolo mabbarakka. Magi nabbarakka? Messu yolo sekke'na, nappa nanre agagana. Makanya jangan heran, tomatoa riolo maggalummi, Pak. Benena monromi bolae mappiara anana, monromi bolae mappaluppung. Anakna arua, tapi massikola maneng. Sarjana maneng. Magi mabbarakka kuliahna. Tapi ita gare makkukkue, mappagguruni bapakna, mahonorni benena, dua lice anakna siladde pattujungi. Magi nasaba iyaro barakka e de' gaga. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae riamasei Puang Allah Ta'ala. De' sigaga bali bola, aga si, mionna yolo napanre, messopi mionna nappa manre alena. Ye tosi idi, icalla yolo miongnge, nappa manre. Akkali tutu, engka tu padduanganna tu miongnge makalalle. Makkeda tu padduanganna miongnge, "E Puang, tawerengngi dalle maega, namagi-magi nalli bale maloppo, tawaku kabuttunna." Nello duangekki tu miongnge. Sisala iya to esso mello dua. E Puang, tapamate masija punna bola, tamagi-magi na itampung magatti, nalli sapi maloppo, tawaku kabuttona. Jaji atu asue mello duangaki tu makalalleng. Tau sidi calla yolo mio, kenapa manre? Padahal engka haddese'na Nabitta, iye manenna agagammu, narekko naratte nanre olokolo, pasti nakkana iyatu. Biasa, yabbia bawammi iyaro sesana nanre ko tempat sampah. Makkeda to matuatta riolo, appia bawanni ko tu yolo bolae. Ko napitto i manu pasti nakka tu. Apa ko mabbiangi ko tempat sampah de naisa, kada kaboga matu manre koro, paling ule mani. Silessureng lebbi kena niatu, tu lebbi kere-kere masih Puang Allah Taala. Makanya, iyana napake tu panritata, Pak. Makkeda magi ero to panritata, narekko engka najama tuli berhasil. Engka ro seddi to matuakku Sidrap itanai. Mattane-tanengngi magi na berhasil tuttu. Agi-aginna najama berhasil, maddangkangi magi na tuli saro. Ternyata setelah ditelusuri, makkeda iyaro iya, nak, de memeng tu pammulai jama-jamaku narekko de wappasanre ko yolona Puang Allah Taala. Apa engka tu na sambunganna hadis qudsie, "Wa alaika tafwidi wa alayyal hifzi." Narekko engka ko serahkangengngi urusanmu ko iya, iya tosi jaga iyatu jama-jamammu naseng Puang Allah Taala. Makanya, makkedaiwi yewe to panritaewe, pura de upammulai jama-jamakku, riolo de napa usarahkangengngi urusakku ko yolona Puang Allah Taala. Pekkogi carana batena massarahkangeng? Allahur Rahmanir Rahim. Jaji de nakkeda Bismillahirrahmanirrahim. Magi nakkeda Allahur Rahmanir Rahim? Apa narekko makkedai Bismillahirrahmanirrahim, sipa pammasenami Puang Allah Taala napaturung. Sipa barakka'nami Puang Allah Taala napapole. Tapi narekko makkedai koro Allahur Rahmanir Rahim, makkebettuangngi zatnya Allah yang langsung turun membantu pekerjaan itu. Puang Allah Taala langsung engka pole. Nainappa pura iyaro aga si ibaca salawa'e. Engkami tu pasenna Nabitta. Makkeda narekko musalawakika, aja lalo muallupai salawaki nabi-nabi maddioloe. Narekko musalawakika, aja lalo muallupai salawaki nabi-nabi maddioloe. Kenapa? Nasaba nabi-nabi terdahulu itu diutus oleh Allah sebagaimana saya diutus. Narampeni Nabitta koro, ini disebutkan, diriwayatkan dalam kitab Syarah Hadis Arba'in. Aga naseng Nabitta, barang siapa yang membaca salawat ini, pada laona ko nasalawaki nabi-nabi maddiolo. Barang siapa yang membacanya tiga kali setelah sholat fardu, ipaleppe'i pole iya manenna rupa-rupanna lasae. Magi? Nasaba iyaro lasa kaminang makencangnge purani natanggungi alena pangulutta Nabi Ayub alaihi salam. Nigi-nigi to baca iye wekka tellu ri monrinna sempajang parelluewe, ipaleppe'i pole iya manenna rupanna akasi-asingengnge. Kenapa? Nasaba yasengnge akasi-asingeng purani natanggungi alena pangulutta Nabi Isa alaihi salam. Iyaro pangulutta Nabi Isa saking kasi-asinna, narekko mappuasai namelo buka, de gaga nisseng bukai, namo werinu sikaca de to gaga. Pekkogi carana buka? Namiccuiwi pale'na, nappa nalepe paimeng. Iya tosi idi kasi-asi, mala keterangan tidak mampu ko lurae, itai bolana mattungke HP anakna. Iya nengka BLT, tappa kasi-asi maneng. Sisenna engka botting, makkalega ulaweng. Bahkan di daerah Sidrap itu, Pak, ibu-ibu ero ulawenna tauwe ko Sidrap de gaga kapang ya, ada pirang ini ko boleh. Magi, seddimi iyaro karame jarinna, ciccinna, pada teddungnge nacinongi maneng iyaro limae. Onro lebba'na iyaro. Pottona maka lebba. Naratte sikkuna, de nanulle mallekko jarinna nataro potto. Magi wissengngi? Apa engka nengkaro loka mannasea pernikahan. De wisseng makkeda baruga je ga yare ga basar emas. Kahe sini mabbelu ulaweng je tauwe kue. Nasahadi, lakkai kumaneng semeliaka ya ustaz. Makkeda purani kata passu sekke'na Puang Haji, nasaba pekkoga je melo ipassu sekke'na na anu ipake. Makkeda ka yasengnge anu ipake, yasengnge perhiasan, Iye tona situju-tujue. Yakko lebbini tanniana perhiasan, iya tu kodo-kodoka mani. Namotoni ro nganti-ngantina pappada sisa pela sepeda. Engka mo wita idi ko Bone pa mallebu ero nganti-ngantina. Ya sama tu ero ulaweng sisenna icili Allah hadiah karoppo pale. Jadi aro nakkeda tomatoatta riolo. Baja sangadie, engka pappetotomu massumi tatajang, dua namu rupangekka, rupaiwi lopimmu, rupa toi pabbisemu. Engka tu melo nabberiang Puang Allah Taala kaminang makessing pole ri alena. Aga bettuangenna? Suke tak tona yola. Ye tona yulle aja ipassa aleta melo pada-pada, nekia deto pada-pada. Pega yaseng. Naita tauwe mappasiselle waju ko kabotting, melo toni pada-pada iyaro, tauwe engka memang duina. Apa dena mancaji rahasia umum ni Bapak Ibu e? Rahasia umum. Narekko genne'ni tellu baruga lalenna iyatu onroangnge, apalagi ko loro makkue, genne'ni tellu baruga, engkana tu waju ninreng seddi. Magi melo biasa pada-pada, na dena pada-pada. Engka ro mappangumumang tauwe, akko bottingnge. Naitte iyaro anu, potto iyaro palettongi. Niga naseng punnai. Tana igora-igora dega melo mengoi. Sisenna icili Allah cello pale. Iyana yasengnge melo pada-pada na dena pada-pada. Silessureng malebbi nennia tomatoa malebbi engkae riamasei ri Puang Allah Taala. Makanya makkedawi Nabitta baca salawat ini. Pekkogi ro bacana, Pak? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Ponco'mi. Narekko ibaca ero salawa'e, pada laona isalawaki nabi-nabi maddioloe. Ketika kita takut akan ujian yang besar, bahkan Nabi Nuh telah menanggung ujian itu dengan banjir bah. Ketika kita takut dengan ujian penyakit yang berat, alena pangulutta Nabi Ayub purani natanggungi ero. Makanya ko to massalawa ipatujuiwi nabi-nabi maddioloe, makkedaini Nabitta, iya manenna rupanna urusammu ilammaki maneng tu. Dan ini hadis, ada pada hadis Arba'in, tapi syarana natabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Magi, Pak, tapalani. Pak. Ibu-ibu, engka kali mapalai. Topa. Iye, bekka dua de ro ulang. Wettunna ro ubaca, iye, bekka 20 ulangi, baca de topa wapa. Pada-pada muaki. Silessureng lebbi nennia tomatoa malebbi engkae riamasei ri Puang Allah Taala. Tette serani wita. Koniro kapang padi? Paccappurenni. Ko makkedaki paccappurenni terakhir ni tu. Silessureng malebbi nennia tomatoa malebbi engkae riamasei ri Puang Allah Taala. Maka dari itu, iya engka melo wappalettukeng, Pak. Engka nengka seddi wallinna Puang Allah Taala. Ijokkaiwi ko seddiewe rupa tau. Makkedaiwi, "Ya Waliyullah, jellokekka gare seddi pangkaukeng. Padakko ammengngi engka matokka pada-pada onroatta ijello ko Puang Allah Taala sebagai wali." Mappebali waliwe. Makkeda, engka melo upalettukekko nasaba enneng sewwa-sewwa. Narekko mulle pegau iyewe ennengngewe sewwa-sewwa, insya Allah, namutoni de naissekko tauwe amalakmu ri padammu rupa tau, tapi wedding jaji naissekko malaika'e ri langi. Meskipun orang di bumi tidak mengenalimu, tapi namamu akan selalu disebut di langit. Aga amala napaguroi walliwe? Makkedaiwi, "Man aksaran naumi fala yatma'u fi raqatin qalbu." Nigi-nigi tau napamegaiwi tinrona, sitongenna tau makkue tu matedde atinna. Engkau tidak akan pernah merasakan lembutnya hatimu narekko muturusi tinro. Pangka metoje tau, iyapa namelo matinro ko melo massempajang subuh. Iyapa namelo pasedding ko nawellangi lakke'na matesso. Padahal engka tu adanna Nabitta, jangan pernah membiasakan diri tidur setelah sholat subuh. Magi? Aja na maselang. Aja lalo mubiasangngi matinro i monrinna sempajang subuhe. Magi? Mappammana ri akasi-asingengnge. Magi nappammana ri akasi-asingengnge? Apa purani tu napagguruki Nabitta ri lalenna kitab Al-Azkar. Makkedai Imam Nawawi, narampe haddese'na Nabitta koro, ketika engkau mendengarkan kokokan ayam, maka berdoalah kepada Allah, karena sesungguhnya ayam itu melihat malaikat membagikan rezeki. Nah, iyatu ko tette 2 ni tu, biasa mangongo ni tu manu'e. Tette 1 tu engkana mappamula mangongo, tette 2 mangongo situ, jaji de tu nengka nonro pallawangeng. Makkeda sitengngana 3 na melo moni, biasa de tu noni koro. Pas jam 1, pas jam 2, pas jam 3. Makanya, narekko mattungka manu'ki, ja'na yolo pittena taperhatikan. Patappa iyaro tarana natangnga. Tennia iyaro oninna yolo. Akko mabbenni ni ko bolae, tette 1 depa noni, tette 2 depa noni, tette 3 depa noni, hati-hati, manu pattinro tu kapa tapiara. Maka magi jadi nangongo iya manu, pekko carana tau mangongo. Ambo'na mopa, puanna mopa pattinro. Silessureng malebbi nennia tomatoa malebbi engkae riamasei ri Puang Allah Taala. Apa iyatu pale olokolo'e iwereng siaga egana pallebbireng ku Puang Allah Taala. Di dalam kitab Al-Azkar disebutkan, ketika engkau mendengarkan ringkikan kuda, maka memohonlah perlindungan kepada Allah, karena sesungguhnya kuda itu melihat setan. Jadi ero olokolo engka maneng tu pallebbirenna, Pak. Makanya de nawedding ipandang enteng winru ripancajinna Puang Allah Taala. Namutoni ero olokolo. Silessureng malebbi nennia tomatoa malebbi engkae riamasei ri Puang Allah Taala. Pesan yang kedua, mappasengngi alena wallinna Puang Allah Taala. Makkeda nigi-nigi tau mega anrena, aja lalo mutajengngi nalolongeng cenninna pakkasiwiangnge. Apa engka je tau manre de natalinge. Samanna melo mi nacicengi, nallupai makkeda melo mopa manre baja. Maksimal makan siang sekaligus malam. Makanya narekko ipalennerekki anre, tangnga-tangnga yolo ero anre. Alena Habib Lutfi bin Yahya mengajarkan kepada muridnya namanya Asep Saifullah, dan saya menerima ijazah makan dari Asep Saifullah. Jaji iyaro bawang anre, Pak, engka ijazahna. Aga pasenna alena Habib Lutfi bin Yahya? Makkeda narekko meloko manre, aja lalo muanre aga-aga, sangadinna mattarima kasih manekko lao ri tau iya engkai bate limanna ko tu aga-agae. Bagi, ternyata makanan yang ada di depan kita ini, Pak, banyak mega tau bate jarinna koe. Iyaro nanrewe onna ko mejangnge, mega tau terlibat koro ilalenna. Engka paggalung, engka pabbalu pupu, engka pabbalu racung, engka pangoje, engka passampa, engka pappres bang. Magi na pappres bang, mangoje ina bettua bang, tama bengkele. Najangka maneng tu koro. Bahkan lettu ko yolota. Magi na lettu ko yolota na manasu, berarti engka bate limanna ibu-ibu e. Makanya, Pak, aja tapeddiri atinna ibu-ibu e. Aja aja mupeddiri atinna emma'na lasekke. Kenapa? Makkedai gurutta, ya tumbo makkunraie, narekko macca ko malangi olona, namutoni lise'na kaminang marilalengnge nalattukku. Tapi uppanna de misseng malang olona, yatu makkunraie lebbi matojopi na iya aju seppue. Aro kancana. Makanya langi olona. Jadi itu tu namaressa. Asal itani tuli massagi empat tappana. Biasanna tu makura-kura di malancar. Apa namo toni maga solina tu sellokna, namo toni maga solina wajunna. Narekko de gaga dui malancana, tette'i madodong nyawana. Silessureng malebbi dan niatu atau malebbi yang kere besar Allah Ta'ala. Bagaimana kata Habib Lutfi? Berterima kasihlah kepada semua yang terlibat dengan makanan itu. Magi terkadang yanre seddi agaga, yanre agaga de nabbarakka. Magi de nabbarakka, nasaba engka tau mapeddi atinna koro anre. Niga mapeddi atinna? Mapeddi atinna pangoje'e, pa depa yalangi sewana ko punna gawae. Mapeddi atinna pabbalu racungnge, pa purani massappa tauwe na depa naiwaja. Ya, bagaimana caranya? Makkedawi tu toriolota, salawaki yolo alemu, nainappa musalawaki nabitta. Pekko carana salawaki alepa? Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Narekko isalawakini makkoro, pada elona isalawaki iya manenna rupa tauwe ko lino. Kenapa? Karena di dalam diri setiap manusia ada Nur Muhammad di dalamnya. Jadi matterima kasih ni asenna ero, purapi matu iyaro nappa manreki. Aja je mamali-mali, na de tette nacappu. Silessureng malebbi dan niatu malebbi yang kere maseri Allah Ta'ala. Narimakkuannanaritu, pura ipahanni makkukkue, engka nacamming lebba nappitang alena almarhum. Waramparatta aja lalo nengka ipeneddingi yappunnai. Keluargata tennia totu appunnangetta. Jama-jamatta anu melo muatu isala-salai. Pekkogi pale parewekengngi Puang Allah Ta'ala sininna urusatta. Paling tidak kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magi salawat ina parellu, Pak, siseng isalawaki Nabitta, bekka 10 nasalawaki ki Puang Allah Ta'ala. Makkedai si Nabitta, bahkan narampe patafsere, nigi-nigi tau isalawaki ko Puang Allah Ta'ala siseng, lebbi malebbi na iya pakkasiwianna 1000 tau. Iyanatu nakkeda onna pangajie, "Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun." Tau bangsana iyaro nabolaiwi asabbarakengnge, nabolaiwi appurennuewe ri Puang Allah Ta'ala, majeppunna isalawaki pole Puang Allah Ta'ala, iya manenna urusanna ilomoyangi. Iya manenna jama-jamanna ipattujuangngi, bahkan namutoni alena de'tona nasiladde saraiwi, karena Allah yang mengurus langsung dan memelihara dirinya. Saya kira cukup sekian, namagi-magi makkeguna lao ri maneng, pada laoni mai jumpa pale ri Bapa Pancipta, ipangolo ati macinnonna ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir li ummati Muhammad. Allahumma arham ummata Muhammad. Allahumma jabur ummata Muhammad. Allahumma astur ummata Muhammad. Allahumma inna na'udzubika minal kufri wal faqr wa na'udzubika min adzabil qabri la ilaha illa anta. Allahumma ighfir li Haji Samsuriadi warhamhu wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' qabrahu wa dakhalal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Jabbar ya Rahman ya Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadana Allah wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sininna.